Loge rwinai pal baksa khe nokhor lai kha haino. Saimaya, chwng 7-8 tarikh o sogwi thangnai kok, sode sogwi mano tamni mala 9 tarikh o chini obo tongo, sitting demonstration. Chwng aro dino achuknai aro, achugwi nai chwng dhorna rwnai. Hwnkhe watwi ni kisa himnani kosto wngjak, watwi ni bagwi nai. Chwng jotono nokhor laijak tabuk. Nai nai lai di. Chini buma bodol rok bo chwng bai baksa nokhorjak. Chini media rok bo chwng bai baksa gwdaljak. Jotono no paiphlaiya hambai. Norok chwngno naisingwi rok tongkhana buphuru update rwnai hinwi phiya watwi ni bagwi kisa late wng thangkha, update doi rwi maliya. Hwnkhe chwng himlai tongo, hwnkhe chwng miya phano norok nukkhana chwng mail khainai chini je Tripura o jara minister o achukjak eba MLA o achukjak borokno chwng jotono no mail khaijak. O mail no ang Facebook o post bo khai rwjak norok nukkhana. Sabo sabo no mail khaikha chwng. Mail o swijak bo tongo je chwng humble appeal, chwng bai phai loge rwnani bagwi nai. Chini je Tiprasa Accord sign demand, Government of India bai je sign khaijak 2024 o, tak phano implement wngya kho, abono twibo chwng Government of India no sisa rwnani bagwi nai, je obo khaimani, abono twi nai chwng. Hindustan से बांग्लादेशी illegal migrant को भगाना है। आपके लिए कुछ मैसेज है, क्या मैसेज देना चाहते हो आप? आप जो कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, और ये होना चाहिए। और दिल्ली को क्या मैसेज देना चाहते हो आप, जैसे क्या माननीय प्रधानमंत्री जी और अमित शाह जी को? उन लोगों को जो आपकी बात सुननी चाहिए, उन लोगों को जो आपकी बात जो है सुननी चाहिए, और जो गलत लोग हैं उनको बाहर निकालना चाहिए, और अपने देश के लोगों की बात सुननी चाहिए। अपने देश को सेफ रखना चाहिए। हाँ। Thank you. Norok nugwi mankha, oroni borok rok bo chwngno loge rwinai, tamo saka, hwnkhe phaidi chwng haini bagwino jotono no kobokjago. Norok chini je demand, o demand no chwng jeni bagwi Tiprasa Accord sign sanwi tong, jeni bagwi chwng Tiprasani bagwi nai chwng je samungno bwskango thinango, chwng bui bai sato pito wngjaya twi chwng je demand no khai tong oro loge rwna bagwi jotono no koyo. Chwng dol rok bwskang agong paikha tei kisa pore phai sawano ang live o tamoni mala. Bengkhe watwi ni bag rogo dai maliya gola rokno tamoni mala watwi rok sikang khe chaya. Mane harpek rok rwchapnai se ranai se hinwi. Norok oro support bo ma nukkhana, yang ni borok jotono support khaio chwngno. O demand ni jari tongna nango. Government of India no sisa rwnani nango. Chwngno jotono naising laijak chini pal rok. Hambai. Omo hai kheno himwi tongmani ba tamo tamo sajaknai tongno chwng sanai. दिल्ली जाना है हमको। हाँ, पैदल। Chini je Tiprasa dophani bagwi ni chwng je samung no khai tong, saimaya bwswk jora twi chwng chobao nokhorwi ma tongnai ba bwswk jora twi Tiprasani bagwi ni chwng choba ma khainai. Hai phano chwng kwchak kuphur kwkhrang kosom hinyawi nai chwng jotono thansa wng khe si chini chobano chwng daitino mannai ang asa khaio. Chini Tiprasa rok jotono thansa wngdi, nongnoyo norokno haino hai appeal khaio eba request khaio eba nongno yathek romwi khulumjao. Norok borok chwng joto thansa hinkhe si Chwng thinango kaham khe tongmanai chini bwsa bwtwi, chini busuk bwthai. Hoito norok uansuk guna, norok neta montri wng baikha norokni bwsa bwtwi kunu wngya hinwi nai. Abo hwnkhe bul dharona hai se. Tamoni hwnle nwng se neta montri wng phano nini bwsa bwtwi neta montri wngya. Nwng se khusi khe tong phano, nini bwsa se khusi khe tong phano, nini busuk bwthaini jorao sabo khusi wngnai. Abono bo uansuknani nango. Ulni no bo uansuknani nango. Abo haino phainai bwskango bomo hai khe tongnai, abono uansugwi naino samung tangnani nango hai se. Step no nadi. At least norok, हम दिल्ली जा रहे हैं। दिल्ली? कहाँ से आए हो? त्रिपुरा से। त्रिपुरा से। त्रिपुरा। हाँ। सुना कभी त्रिपुरा? हाँ, अगरतला में। अगरतला। पता नहीं, पता ना कहाँ त्रिपुरा सुना हुआ। अच्छा, अच्छा। सुना? है तो इंडिया में। हाँ, है तो इंडिया, इंडिया तो वहाँ से कैसे आए हो? पैदल। पैदल ही आए हो? हाँ, पैदल। क्या है? टोटल 2500 किलोमीटर है। तो आपका उद्देश्य क्या है आने का? उद्देश्य एक ही है, हमारा मुद्दा है वो जो इलीगल माइग्रेंट, हाँ, जो बाहर का लोग घुसपैठी ज़्यादा है त्रिपुरा से, जैसे कि त्रिपुरा से घुसता है और इधर जैसे कि आपकी यूपी, बिहार वगैरह, दिल्ली वगैरह, वहाँ से ही आता है। तो हमारा यही डिमांड है government of India को, जो इलीगल माइग्रेंट उनको जल्द से जल्द निकलना चाहिए। घुसपैठिए। हाँ, घुसपैठिए जल्द से जल्द निकलना चाहिए, क्योंकि तो वहाँ आतंक मचाना है। हाँ, क्योंकि हर स्टेट में, जैसे कि बिहार, यूपी, दिल्ली में वो स्टेट का काम चल रहा है। हाँ, उसको निकालने में गवर्नमेंट ने काम चालू रखा है, लेकिन हमारा त्रिपुरा में अभी तक चालू नहीं है। अच्छा, त्रिपुरा में कुछ नहीं हो रहा। कुछ नहीं हो रहा है। हाँ, तो इसी के लिए मैं आपको एक, मैं पूछना चाहता हूँ कि आप इसमें क्या सहायता कर सकते हो मैसेज के द्वारा? भैया, ये तो गवर्नमेंट का काम है। फिर भी गवर्नमेंट को आप क्या कहना चाहते हो, आपका मैसेज की तरह है? गवर्नमेंट को करना चाहिए, गवर्नमेंट को करना चाहिए, सुननी चाहिए आपकी बात। आप इसमें सपोर्ट करते हो या फिर नहीं? सपोर्ट करेंगे भाई, कोई भी है जो आदमी परेशान है, उसकी सुनवाई भी होनी चाहिए और निस्तारण भी होना चाहिए। सही बात है नहीं? हाँ, हाँ। भाई परेशान हो जब तो आए हो आप इतनी दूर। हाँ। और आप 20-25 या 50 लोग हो, आए हो लाखों के लिए। जैसे कि मैं एक बात बोलना चाहता हूँ आपको, यहाँ पर कोई जाति और धर्म से नहीं है, होता है। जैसे कि हमारा जिसने भी उसके घर में अटैक किया था, वो भी बाहर का ही लोग ही था। हाँ। लेकिन साहिब अली खान साहब ने, वो भी मुस्लिम था, जिसने अटैक किया था, वो भी मुस्लिम था। ये सही बात है ना? इसलिए मुझे जानकारी ना है इस विषय में, पर बाकी धर्म से तो देखो जुड़ती ना। हाँ, जोड़ती नहीं, लेकिन कुछ कुछ पॉलिटिशियन ने उसको धर्म में जोड़ देते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है। तो इसके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हो? आतंक जितने भी भगवान है, उस भगवान के थोड़ा थोड़ा करके हमने मंदिर में जाकर मिट्टी लिया था, तो इसको दिल्ली तक छोड़ना है। Thank you, भैया ने हमारे साथ साथ दिया। Support khaio. Hinkhe phiya ba bo aswk hothat khe obo man ba bo kisa business khaini ba aswk rok dogan khok rok saimanliya kaham khe, hai phano bo support khe khaio hinwi saka. Omo hai khe jara illegal, sorry, net ekdom slow wngmani bagwi nai kaham khe update rwi manliya. Nono bwskango phaikha hinkhe, bwskango sogwi kha hinkhe teibo update kaham khe rwi rwnai chini Tiprasa dopha rokno message rwnai chwng. Ang try khainai norok bai kaham khe gwdalwi tongnani bagwi nai, nokno update kaham khe rwnani bagwi nai, norok to nugwi tong khna. Oro je chwng kwnwi borok bai malaikha, borok chwngno swngkha, boro thanai tamoni bagwi phai, boroni phaikha hinkhe chwng chini je problem no chwng share khaikha, hinkhe borok jotono support khaikha, norok borok bo jotono chwng bai gwdalwi tongdi. Nokni hamjakma, nokni surima, tai nokni chuba chubaino chwng sokpainai kha, chwng Delhi sokpainai kha, chwng tai besi din nanglak, chwng Delhi sokwi kha hinkhe chwng aro thangkhe teibo kaham khe Tiprasani bagwi nai chwng message rwnai, ar jara jara phainani musuk norok phaidi, kuno political no ta torjak di, political khainani phuru khaidi, party khainani phuru khaidi, ta khaidi hinya. Jotono jani ja independent tongmani ba, jotono party khaimano jani ja hamjakmani. Phiya dophani bagwi nai, dophano phiyoknani bagwi nai bacha phuru hinkhe norok borok jotono thansa wngdi, jotono no hambai, khulumkha, watwi, chini dolrok bwskango sogwi paikha hakchalma. Hinkhe chwng iro da, tamo chwngmo, da sode tai kwnwi twi chwng himlai tongo. Tei borok swkang sogwi kha, hambai. Chwng manwi rok bo twijak ba, kisa himnani osubida wng tongkha. Norok jotono o video no paiphlaiya khe kaham, paiphlaiya paiphlaiya khe share khaidi, jotono no nungnani wngthong, jotono no sironani wngthong, jotono naimanai jat. Khulumkha.